Mae'r newidiadau sy'n cael eu trafod yn yr uned yma ar HY1 yn deillio o graffu parhaol ar rhan ein rheolwyr. Dylai pob canolfan fod yn ymwybodol o'n nodweddion newydd yn barod, oherwydd rydym wedi bod yn dysgu'r manangybau newydd yma ers mis Medi 2012. Bydd y myfyrwyr felly yn sefyll ar arholiad ym mis Mai 2013. Nad os newidiadau niferus, mae 4 maes allweddol i'w drafod. Yn gyntaf, nifer a chynnwys y pynciau astudio yn y mynongeb. Yn ail, y nifer y gwestiynau ar y papur arholiad. Yn drydydd, yr amser sy'n cael ei ganiatáu i gwblhau'r arholiad. Ac yn olaf, newidiadau i'r cynllun marcio. Y maes allweddol cyntaf felly oedd y newidiadau i'r manongebau ar gyfer holl unedau HY1. I rhai'r unedau, mae'r newidiadau yn rhai bach, ond i unedau eraill, mae'r newidiadau'n fwy. Mae newidiadau felly i faes cynnwys rhai pynciau. Ar adegau eraill, mae cynnwys unedau wedi ei aildrefnu, neu efallai bod meysydd eraill wedi ei hychwanegu. Rydym yn annog canolfannau i ail-edrych ar y manongebau yn sgil y newidiadau hyn, gan sicrhau mae'r manongebau cywir sy'n cael ei defnyddio ar gyfer astudio o Fedi 2012. Mae'r manongebau hyn i gyd ar gael ar y gwefan y bwrdd arholi, sef www.cymraeg.co.uk. Yn ogystal, mae'r gwefan yn cynnwys toraeth o wybodaeth fel y deunyddiau asesu enghreifftiol ar gyfer holl bapurau HY1. Mae'n werth i chi edrych ar y deunyddiau asesu enghreifftiol hyn. Maen nhw'n rhoi gwybodaeth diddorol i chi am y gwahanol ffyrdd y gallen nhw eirio cwestiynau adeg arholiad. Felly, y cynnwys yw'r newid mwyaf i'r manongebau HY1. Rydym wedi ychwanegu 4 topig i'r astudiaethau y gyfnod, mwyn ceisio cynnig ychydig mwy o ehangder i'r astudiaeth. Rydym wedi gwneud hyn trwy ddiwygio pynciau sydd eisoes yn bodoli, rhannu pynciau sydd eisoes yn bodoli, neu hyd yn oed ychwanegu pynciau newydd mwyn cynnig mwy o amrywiaeth i'r cwrs. Enghraifft o hyn byddai'n ymdrechion i ychwanegu agweddau'n ymwneud a hanes cymdeithasol neu economaidd, neu agweddau'n ymwneud a phonglisi tramor, neu themau eraill penodol lle mae hynny'n briodol i'w gwneud. Yn yr astudiaeth y gyfnod HY1 Prydain 1880-1980 enghraifft, rydym wedi ychwanegu thema o'r enw newid yn rôl a statws menywod 1880 i 1929. Rydym wedi gwneud hyn trwy addasu'r pynciau sydd eisoes yn cael ei astudio, rhywbeth rydym wedi gwneud mewn astudiaethau o gyfnod eraill yn HY1 hefyd. Nid yw'n golygu bod canolfannau i fod i stopio dysgu am hanes menywod yn y rhannau eraill o menongeb. Yn hytrach mae'n gyfle i ganolbwyntio ar faes astudiaeth allai fod o ddiddordeb neu ychwanegu topig newydd arall. Fan hyn, hoffwn bwysleisio nad yw strwythur na diwyg y manongeb wedi newid o gwbl. Mae rhaid i ganolfannau dal ddysgu am darddiad, materion allweddol ac arwyddocâd y prif newidiadau yn y cyfnod dan astudiaeth. Cofiwch hefyd, nad yw'r materion allweddol sy'n cael ei henwi yn y manongeb yn orchmynol. Maen nhw yno i roi syniad bras i chi o'r rhai o'r materion allweddol sydd wedi ei henwi gan y prif arhongwr. Felly, mae yna rhywbeth wedi ychwanegu neu wedi ei newid yn yr astudiaethau achos i gyd. Enghraifft, fyddai cyfnod 1585 i 1603 sydd, ar hyn o bryd, yn cynnwys cryn dipyn o ffocws ar faterion crefyddol a gwleidyddol. Ychwanegwyd thema cymdeithasol ac economaidd felly, mwyn cynnig amrywiaeth i'r dysgwyr. Yn yr astudiaeth o gyfnod 1603 i 1715 ac yn yr astudiaeth o gyfnod 1780 i 1886, rydym wedi rhannu pynciau mawr i rhai llai mwyn gwneud y systemau'n haws i'w rheoli. Mae astudiaethau eraill yn cyflwyno astudiaeth o wledydd eraill, rhai materion cenedl rhyw, neu agweddau ar y bolisi tramor sy'n newydd. Dylai canolfannau wirio'r newidiadau hyn mwyn sicrhau bod wedi dewis llwybrau addas trwy'r manongebau ar gyfer y dysgwyr. Mae'n gyfle hefyd i ystyried a oes digon amrywiaeth yn y pynciau astudio sy'n cael ei dysgu ar hyn o bryd, mwyn cynnig mwy ehangder a phrofiadau i'r myfyrwyr. Hoffwn bwysleisio ar hyn o bryd
nad oes gan CBAC unrhyw fwriad i wneud newidiadau ar gyfer cynnwys astudiaethau o gyfnod A2. Mae'r newidiadau sy'n cael eu trafod fan hyn yn berthnasol i fanyleb uwchgyfrannol yn unig. Gallwn sicrhau canolfannau bod ein disgwyliadau o berfformiad myfyrwyr adeg arhongiad yn mynd i aros yr un peth. Mae'n disgwyliadau yn 2013 yn gyson a'n disgwyliadau yn 2012 ac mewn blynyddoedd cyn hynny. Mae gofyn i fyfyrwyr ateb 2 cwestiwn yn yr arhongiad ac nid yw'r gofynion hynny wedi newid. Fe fydd arhongiad HY1 dal yn werth 120 o farciau UMS. Fe fydd y math o gwestiynau sy'n cael ei gofyn yn aros yr un peth, y gallai geiriau blaen rhai cwestiynau amrywio o dro i dro. Mae disgwyl i ymgeiswyr ateb 2 gwestiwn allan ddewis o 4, ac rydym yn caniatáu 10 munud ychwanegol yngeni i gwblhau'r papur arhongiad. Felly, o Fai 2013, fe fydd yr arhongiad HY1 yn 100 munud o hyd, sy'n rhoi 5 munud ychwanegol ar bob cwestiwn. Ein gobaith yw y bydd myfyrwyr yn defnyddio'r amser ychwanegol yma i oedi a meddwl am y cwestiwn sydd wedi ei osod. Y peth olaf rydym am weld yw myfyrwyr yn defnyddio'r amser ychwanegol i dadlwytho nodiadau dosbarth. Amser ei feddwl yw'r amser ychwanegol, a thrwy wneud hynny, mae modd gwella ymatebion i'r cwestiwn gosod. Ym mis Mai 2013 ac o hynny ymlaen, byddwn yn newid y ffordd y bydd y cwestiynau'n ymddangos ar y papur arhongiad. Gwnawn hyn mwyn ceisio hoelio ffocws yr ymgeiswyr ar y geiriau allweddol yn y cwestiwn. Byddwn felly yn uwcholeuo'r geiriau allweddol mwyn tynnu sylw'r ymgeiswyr at yr angen i esbonio yn rhan A dadansoddi yn rhan B. Felly yn cwestiwn A, bydd y geiriau eglurwch pam wedi uwcholeuo, ac yn cwestiwn B, bydd geiriau fel bennaf cyfrifol, mwyaf arwydd y cael, rheswm mwyaf pwysig ac ati, yn cael eu uwcholeuo, yn dibynnu ar ffocws y dadansoddi sydd ei angen. Efallai mae y newid mwyaf arwydd y cael i bapur HY1 yw'r ffaith ein bod wedi creu cynlluniau marcio newydd mwy manwl nac o'r blaen. Rydym wedi ymuno nod asesu 1A ac nod asesu 1B gyda'i gilydd i greu nod asesu 1 newydd. Oherwydd hynny, nawr mae nod asesu 1 yn gofyn i'r ymgeiswyr i ddangos gwybodaeth am y pwnc, i gyfathrebu'n glir, ac i ddadansoddi, esbonio a pwysau mesur cyn ddod i ganfyddiad am y cysyniadau allweddol a'r perthynas sydd rhyngddynt. Rydym wedi cyfuno'r ddau linyn i mewn i 1, ac felly mae'r cynllun marcio wedi ei ddiwygio i adlewyrchu hynny. Bod y diwyg yn wahanol, credwn y bydd yn rhoi arweiniad clir am sut a pham mae marciau penodol yn cael ei ddyfarnu. Mae'r cynllun marcio newydd yn debyg i rhan A ac i rhan B. Mae'n dechrau gyda'r graff technegol yn dangos sut mae'r marciau oedd yn arfer cael ei rhoi i nod asesu 1A ac nod asesu 1B, nawr wedi ei cyfuno i nod asesu 1. Mewn gwirionedd, nid yw hyn yn fawr o newid o'r dull blaenorol o ddyrannu marciau. Felly bydd ymatebion i gwestiynau yn 2013 yn ennill yr un marciau ar ymatebion i gwestiynau yn 2012. Fel ag o blaen, annogir arhongwyr a staff mewn canolfannau i'n benderfynu yn gyntaf ar ba lefel y mae'r ymateb i wasod, cyn penderfynu ym mhen y lefel y dylid gosod yr ymateb hynny. Mae'n disgwyliedig i arhongwyr osod ymatebion mewn un o 3 lleoliad o fewn y lefel hynny, neu is-lefel os hoffwch chi. Gallai hynny olygu ei barnu fel ymatebion isel, canolig neu uwch o fewn y lefel benodol. Fel ag o blaen, rydym wedi cadw et ein harfer o ddefnyddio 3 prif lefel yng nghynlluniau marcio ar gyfer rhan A a rhan B. Unwaith mae penderfyniad wedi'i wneud ar ba lefel a pa is-lefel ymateb, hoffwn annog athrawon ac arhongwyr i ddefnyddio'r marciau uchaf sydd ar gael, boed hynny'n is-lefel isel, canolig neu uwch. Mae'n rhaid cael rheswm penodol i roi marciau is na hynny. Enghraifft, efallai bod ansawdd y cyfathrebu ysgrifenedig yn amheus. Yn arferol felly,
Byddwn disgwyl i ymgeiswyr sydd yn cyflwyno ymateb da ar lefel 2 i gael ei osod ar brig y lefel, hynny yw 16 o farciau. Dyma'r marciau arferol ar gyfer ymgeiswyr sy'n cyflwyno ymateb sy'n canolbwyntio ar esbonio'r mater allweddol yn y cwestiwn. 16 yw'r marc felly, efallai nad oes unrhyw gysylltiadau'n cael ei gwneud rhwng nodweddion o fewn y cyfnod. Hynny yw, nid yw'r ymgeisydd yn cyflwyno ateb sy'n gydlynol ac wedi'i gysylltu. Ar gyfer lefel 3, rydym yn disgwyl i ymatebion ar ddangos safon dda o gyfathrebu ysgrifenedig, y gallu i ddewis a defnyddio defnydd ffeithiol i gefnogi'r ateb, ac esboniad cydlynol sydd wedi gysylltu yn ymwneud â'r datblygiad digwyddiad yn y cwestiwn. Mae'r cynllun marcio yn amlygu'n glir yr angen ymgeiswyr wneud cysylltiadau rhwng ffactorau ac nid eu rhestru. Dyma beth amlygwn gyda esboniad cydlynol sydd wedi ei gysylltu. Mae llawer ymgeiswyr yn gwybod y deunydd yn dda, ond yn rhestru yn ei ymatebion, ac mae ymatebion lefel 2 i'w heini felly. Gyda chydig mwy amser i feddwl am ymatebion, ein gobaith yw y bydd mwy o ymgeiswyr yn gallu cynnig esboniadau cydlynol sydd wedi'i cysylltu. Ar ôl y grid, mae'r rhan sy'n dangos y cynnwys mynegol, ac fe all rhain ymddangos yn yr ymateb. Pwrpas hyn yw dangos i chi bod ystod eang o gynnwys yn bosibl, a bod nhw i gyd yn dderbyniol i'r arhongwr. Rhaid pwysleisio yma, mae cynnwys mynegol yw hyn, nid cynnwys gorchmynol. Cofiwch chi, byddai'n amosib i ni gyflwyno rhestr cyflawn i chi fan hyn o'r holl gynnwys sydd yn cael ei ddefnyddio ym mhob canolfan, neu pob llef, neu pob gwefan hyd yn oed. Gallwn ni ddim dyfangu na rhagdybio cynnwys pob ymateb. Mae'r rhan nesaf y cynllun marcio yn cynnwys ychydig o linellau am y math o ymatebion sy'n ddisgwyliedig. Yma, mae'r prif arhongwr yn ceisio cyflwyno crynodeb o'r math o ymateb y gellid ei ddisgwyl. Mae'n werth nodi fan hyn union eiriad y gosodiad gan ei fod yn dweud gallai rhai o materion i'w ystyried gynnwys. Nawr mae hyn yn atgyfnerthu sylwadau blaenorol na all yn gynnwys pob mater fan hyn ac nad ydym yn disgwyl i'r ymgeiswyr eich chwaith i ystyried pob mater. Yn amlwg, mae strwythur rhan B yn dilyn yr un strwythur ar rhan A, felly does dim angen ail adrodd fan hyn. Fel y gwelwch, mae'r disgrifiadau ar gyfer pob is-lefel yn rhoi mwy o wybodaeth nag o'r blaen am y math o ymatebion sy'n ddisgwyliedig. Fel ag o'r blaen, mae'n lefel 2 yn cael ei ddyfarnu i ymgeiswyr sy'n cymharu gwahanol ffactorau mewn ymgais i gynnig dadansoddiad a chanfyddiad ar y cwestiwn gosod. Ar gyfer lefel 3, mae'r cynllun marcio yn gwneud i'n glir bod angen ymgeiswyr i ddadansoddi a phwyso a mesur y ffactorau allweddol ac i roi sylw i mwyafrif os nad yr holl gyfnod yn y cwestiwn. Rydym yn disgwyl ymgeiswyr i ddadansoddi ac i bwyso a mesur y prif ffactor yn erbyn ffactorau allweddol eraill sydd wedi ychwanegu at greu newid dros yr holl gyfnod astudio. Yn dilyn y grid unwaith eto, cawn yr adran cynnwys mynegol. Unwaith eto, rydyn yn tynnu sylw at yr hyn sy'n ddisgwyliedig o ymgeiswyr. Byddai'n ddisgwyliedig fod y prif ffactor yn cael ei ddadansoddi a'i bwyso a mesur yn erbyn pwysigrwydd neu arwyddocâd, materion allweddol eraill. Trwy wneud hyn, bydd yr ymgeiswyr yn dod i ganfyddiad am y cwestiwn ac am newid trwy'r holl gyfnod. Er bod 4 prif newid i HY1, rydym yn ffyddiog y bydd canolfannau yn gweld rhain fel datblygiadau cadarnhaol. Rydym yn cynnig mwy o ddewis o bynciau a chwestiynau, dewis ehangach o linynau i gwestiynau, mwy o amser ar gyfer cwblhau papur arhongiad a chynllun marcio haws i'w ddilyn.